Бүгүн биһи Асакусаттан Якогамаҕа көһөбүт. Асакуса район саамай Япония урукку кэмин, культуратын, историятын дьаһалдьар онно көрдөрөр район. Бу райоҥҥа наар маннык элбэх ыалдьыттар, туристар сынньанар сирдэрэ. Маайга холобур ыалдьыттар улахан праздник трех храмов, июньҥа турнир по салюту, августка кыраһыабай карнавал самбо көрсөр. Онон бу ыйдарга Япония барар буоллаххытына бу райоҥҥа Асакусаҕа сылдьары былаанныаххытын сөп. Бу холобур биһиги сувенирная улочка на комиссия сылдьабыт, 205 метрэ уһуннаах. Манна атланар традиционные сладости, сувениры, кимоно, иһит, таҥас барыта баар. Бу маннык курдук иин араас минньигэс астары атыылыыллар. Кып-кыраһыабай, минньигэс. 628 сыллаахха икки балыксыттар Ханамари уонна кини быраата Такинари Сумида өрүскэ балыктыы сылдьан сиэттэригэр статуя Бодхисаттвы каннын туталлар. Ону истэн бу дэриэбинэ староста Асакуса Накатоми сөпкө ааттаатым ини толкуйга түһэр уонна миэхэ бу буддийскай таҥара ыыппыт диэн маны ылынар уонна бэйэтин дьиэтин храм оҥорор. Уонна кини олоҕун бүтүннүү Бодхисаттва каноҥҥа үҥэн аныыр. Бу храм арыллыбытын кэннэ Асакуса дэриэбинэ үүнэн-сайдан саҕалыыр. Дьон бөҕөтө бу храмҥа үҥэ көрдөһө кэлэр буолар. Бу храмҥа сыл аайы отучча миллион киһи сылдьар. Уонна саамай, саамай элбэх киһи үҥэр сирэ буолар. Бу храм Синцодзи диэн ааттаах. Храмҥа киирэргэ маннык благовоние ааһан дьон ыраастанар. Бу ыраастаныы эмтээх уонна бары куһаҕантан эмтиир диэн. Ол иһин манна наар элбэх киһи баар эбит. Онно бу кэннэ улахан залга киирэбит. Хонда, Хонда диэн. Бу здание 1949 сыллаахтан сыллаах тутуу копията эбит һэ. Храмҥа, каноҥҥа үҥэллэр, онно махтаналлар. Элбэх будулартан Бодхисаттва канон биллэринэн саамай аһыныгас, санааҕа ыллара сылдьар дьону босхолуур уонна саамай элбэх молитваҕа үтүөтүк эппиттиир дииллэр эбит. В общем, бу харысхаллар атыыланаллар. Семейное благополучие, здоровье, даже безопасность дорожного движения диэн баар. Защита бизнеса диэн баар, кстати, еще. Дьоннор баалаллар эбит. Биһи эмиэ ылар инибит анааттан Киотоҕа бардахпытына. Араас омуктар бара бааллар. Класс ким билбит сылдьабытый? Пятый. Пятый день, полет нормальный. Эй, да. Барахсаттар наар биир сииттээх дьоокуһалаах хаамай билэр тохтор. Икаҕа кэллибит. Рез Village, Village уонна туох Островогунан эмиэ хайар Буруннаарга умпут островокпут тупик гынна бүгүн. Ол иһин на месте бэйэтигэр кэлэн баран кэпсэппиппит. Хата миэстэ баар эбит. Биир күҥҥэ киллэрдилэр. Хастыҥҥыга хонорбутугар эмиэ миэстэ көрдөхпүтүн наада. Вот. Быстро-быстро веткалар быһылаах, хайдах туох. Грамма кэллибит. Хата чөкө-чөкө дии. Ваннала. Турбалар ялтыран Билбэтим. Эмиэ да. Вид из окна индиин да. Иккама куорат канатная дорогата дорожка. Стоит 1000 йен. Туда только. Even after the closing of the exposition. Then in 1999, it was relocated to its present site where you can continue to enjoy the scenic view. Ой, наһаа Так, ванна маленькая, но вода вообще на глаз. Ванна кыра диэххэ наада хахлы. Манны барыташе Чукевай. Вообще, теплое отделение лабунта. Теплое отделение. О чем выделение? Очаговое отделение. Дальше. Да, не? Даже. Да, потом был тебе увиден. Да? Якогама куоракка сылдьабыт, красота. Чуба куорат эбит сөбүлээтибит аҕай. Левостороннее движение буолан бу знактара с этой стороны турар. Вот. Погода кырдык ардахтыыр, каплями түһэр. Японецтар бары зонтиктаахтар. Чуба чухалаа басына турар. Вот, маннык. Маннык эргийэр массыылара хахан баар. Историяларын чаан оҥорбуттар. Киһи вообще. Рома, ханы выхатын да хабды? Оонньуу арааһа, инаас электроника маҕаһыыныгар бартабанныга эбит. Маарыйа арааһа, билэрбит эрэ диэн. Аа, инстакс арааһа, мантан им баалар балашы. Кып-кыра. Какие маны фоткалар тахаллар булаайы. Саната примерно 10 000. Кәме биһиэхэ туга баара диэн баар дии. Пленката дии кыллы. Россияҕа баара да уһуоҕа ду. Маҕаһыын дьало. Ынырык. Ханна? Ээ да? Ай. Фанаттар ылла батта. Рома визуалка көрө Бирджестон диэн көлүөһэ фирмата. Көлүөһэ фирмата. Хаама хәлдир көлүөтүбэ. 線に各駅停車磯子行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Атын тоха кэллибит гостиницаҕа. No smoking диэбитэ. Тохтообот хос. Эмиэ кыракый баай ванночкалаах. Барыта стандарт фирма. Стандарт дии барыта. Иди из окна. Второй этаж так. Сол нөҥүө хаһартым 7-Eleven ууллум 2 литра воды уонна кофелаатылым сылаас Маарыҥа KFC аһа баар чтобы вы знали диэбит уонна туох обычно продуктовый магазиҥҥа жестко баһааги баар вообще даже распечатка баар Билет атланар Диснейга тоҕо эрэ автомат баар, ол автоматка типа бааллар тохтор. Диснейга иноraz квартплата интэлээһиннэрэ быһалаах өссө үчүгэйдик көрбөтүм. Ну как я поняла, оннук курдук этэ. Хата, олорор гостиницабыттан чугас паайбыт маҕаһыын. Ыраах паай диэн көрбүтүм. Бу карта бар. Автобус кэллэ, дьоннор бардылар, сүүрэллэр. Брэһэмэ. Маннык остановка иннин улахан значениета суох разы маннык да баар туга уруга бичигэ но туора маннык сабыта иэн суох диэкут. Ханна раһы кэллибит? Что-то будем есть, кажется, морепродукты. Кимнен аттаатай? Ром. Кимнен аттаатай? Бунжира. Оха. Аны кэллибит. Бу чай, улук чай диэн да. Эрдэрэн тынаах. Закусой биэрдилэр. Бүгүн Грамоты Нагоя баран эрэбит. Сыр да буолла. Билим бастаан баран завтрактыахпыт. Ханна эмит. Онно барыахпыт. Таһырдьа элбэх турар. Хадыранык күһүн курдук. Сентябрь Индия или май, апрель курдук. Билигин буллаҕына ээ Нагояҕа бараммыт Тойота музейга сылдьыахтаахпыт. Майга планировали, дьаары гыммыппыт, только хайаабыта. Золотая неделя буолар этэ Японияҕа, ол иһин иллээбэт этэ. Ол иһин сылбытын түһэр билигин барабыт. Японияҕа ээ Нагояҕа икки биир хонобут. Бүгүн икки биир музейга сылдьабыт. Хасын эмиэ музейга сылдьабыт. Оккуривайся да. Вот. Японецтар бары зонтиктаахтар, биһи зонтикпыт суох, оттон таһаҕас гына маары ылбатахпыт. Чэ баай кырабаай удобно зонтиктаах кыспарда. Соннук курдук хайдары. 11 бэһин бииргэ Нагоя барабыт. Билеттэрбит манныктар. Мантан кэлин аслыахха айнаан иһэн дьоннор аһыллар аҕай этэ. Биир аһаатыбыт. 15 холосов миэстэҕэ. 15 ды 15 киһи. Уон кэллибит. Ол дальше барабыт. Раздельный сбор мусора. Ну, мусорка аҕыйах. Нэһиилэ көрдөөн буллум. По идее, маннык бары истэхпитинэ көстүөхтээх. Биһи сидячие места с видом на Фудзияму буллубут. Но погода подведешь. Баар көстүөҕэ дии. Ровай уна дела. Путешественник года. Total Black. Стиль. Как настроение? Хаҕарба дииммэни. Мэни хаҕарбаккын дииммиттэ. На хаҕарба диэбиттэр да. Настроение пушка. Кэллэ. Видео. Мана олса барабыт.